الفرج وصل أهل البيت أجمعين. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المصنف رضي الله تعالى عنه: وعن أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه: من دخل القبر بلا زاد فكأنما ركب البحر بلا سفينة. الله يستر صدر الجميع. نعم. قال الإمام الحداد قدس الله روحه وأعاد عين يساره ونور البركة في الدارين، دار الدنيا ودار الآخرة: وهيئ الزاد للسفر الطويل. هيئ زادك لسفر طويل. ما هو السفر الطويل؟ وما بعد الموت، لأن الدنيا ليست دار مقر، إنما هي دار ممر. فافكر وأمعن في النظر، فلا بد لك من زاد. إذا أردت أن تكون في عمارة، في بيت جديد، في مكيف، وغاية كل شيء زين، هيئ زادك لذلك اليوم حتى يكون يومك زين. فاقتدي بالحبيب الزين محمد صلى الله عليه وسلم. لماذا تهيئ زادك؟ بالعمل الصالح. فمن لم يهيئ زاده لرمسه ولقبره فكأنما ركب البحر بلا سفينة. ايش نتيجة من يركب البحر بلا سفينة؟ ما هو مآله؟ الغرق والعياذ بالله. يغرق غرقا ما حب يخلصه. كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: ما الميت في قبره إلا كالغريق المغوث، يطلب الغوث، طالب الإغاثة، كالغريق الذي يطلب الإغاثة، يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم الميت. لهذا يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم: ارحموا موتاكم بالصدقة. ارحموا موتاكم بالصدقة. كأن الميت خرج من قبره وتصدق بنفسه. فإن لم تستطيعوا الصدقة فصلوا ليلة موته صلاة ركعتين لله تعالى، تقرأ في كل ركعة 11 مرة من سورة الإخلاص والمعوذتين. فإذا سلمت تقول: اللهم إني صليت هذه الصلاة وأنت أعلم بها بمقصودي، اللهم أوصل ثوابها إلى روح أخي، أبي، صديقي أو نحو ذلك، فيبلغه الله سبحانه وتعالى. يأتيه 1000 ملك ب1000 نور يوم القيامة. إذا مات الإنسان جاءه 1000 ملك أو 1000 نور إلى قبره بشارة له. فمن اعتنى بأمواته يعتنى به بعد مماته. فاحرص أن تعتني بأمواتك، فيسخر الله لك بعد ذلك من يعتني بك بعد مماتك. الله يسخر لنا من يعتني بنا في حياتنا وبعد مماتنا بجاه الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi sahbihi wa wala. Wala hawla wala quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bil haqqi sayyidina Muhammadin ali ma ba'd. Musannif pengarang kitab di sini menyebutkan hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu. Di situ beliau mengatakan, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, man dakhalal mau Nabi kalam Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Di sini musannif meriwayatkan perkataan dari Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Beliau berkata, man dakhala al-qabra bila zad fa ka'annama rakibal bahra bila safinah. Siapa orang yang masuk ke dalam kuburan tanpa bekal, maka dia seakan-akan mengarungi lautan
tanpa perahu. Maka kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala sitirnya yang indah. Sebagaimana yang dikatakan pula oleh Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad. Beliau mengatakan wahai izzat lisafarit tawil. Persiapkanlah bekal untuk perjalanan yang panjang. Apa itu perjalanan panjang? Yaitu perjalanan yang setelah kematian, kehidupan setelah kematian. Kenapa? Karena dunia ini bukanlah tempat menetap, bukan darmagar, bukanlah tempat menetap, akan tapi dunia ini hanyalah tempat lewat saja. Maka hendaknya fafkir wa am'in fin nazar. Maka hendaknya kita berpikir, kita merenung bahwasanya dunia ini hanyalah tempat lewat saja. Tempat yang sebenarnya adalah kehidupan yang setelah kematian. Kita menginginkan apa? Menginginkan nanti kuburan kita menjadi tempat yang indah untuk kita. Terdapat AC di sana yang menyejukkan kita. Maka hendaknya kita persiapkan bekalnya semenjak kita di dunia ini. Dengan apa? Dengan kita meneladani dan mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim. Di sini Sayyidina Abu Bakar Siddiq mengatakan, barang siapa yang masuk ke kuburan tanpa bekal, maka dia seperti mengarungi lautan tanpa kapal. Apa hasilnya? Hasilnya adalah tenggelam. Wal'iyadzubillah, sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, mal mayyit fi qabrih, tidaklah mayit, orang yang meninggal setelah dia meninggal di dalam kuburnya seperti halnya orang yang tenggelam yang meminta pertolongan. Maka dari itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, irhamu mautakum bisadaqah. Kasihanilah orang-orang meninggal di antara kalian dengan apa? Dengan sedekah. Kenapa? Karena ketika kita bersedekah untuk mayit, seakan-akan mayit itu keluar dari kuburannya dan dia bersedekah dengan tangannya sendiri. Dia akan mendapatkan pahala dari sedekah yang dikeluarkan untuknya tadi. Dan juga ada amalan yang dianjurkan ketika seseorang tadi meninggal, yaitu kita sholat di malam hari. Kita sholat 2 rakaat. Setiap rakaat setelah Fatihah kita membaca surat Al-Hakumut Takatsur, kemudian surat Al-Ikhlas 11 kali, kemudian Al-Falaq dan An-Nas 1. Maka fadilahnya orang yang mengerjakan sholat ini untuk mayit yang meninggal, maka Allah akan mengutus untuk si mayit 1000 malaikat, yang mana setiap malaikat membawa 1000 cahaya yang akan menghibur dia di kuburannya. Maka beginilah seseorang yang perhatian dengan orang-orang yang meninggal di antara mereka, maka Allah akan membuat orang-orang di sekitarnya ketika dia meninggal akan perhatian dengannya. Maka hendaknya kita perhatian dengan orang-orang yang meninggal di antara kita, sehingga kelak ketika kita meninggal dunia, orang-orang akan memperhatikan kita. Dengan apa? Dengan melakukan amal-amal kebaikan yang akan dihadiahkan pahalanya untuk kita. هكذا يكون الإنسان دائما. وما هو الزاد الذي يقدمه؟ قال تعالى وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. هذا هو الذي يقدمه الإنسان، تقوى الله، هذا خير الزاد. وتزودوا ليوم معادكم لقبوركم ليوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. بماذا؟ وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. وما هو التقوى؟ امتثال أوامر الله واجتناب نواهيه. هذا هو التقوى الذي أمرنا الله سبحانه وتعالى به. افعل مرحبا، لا تفعل مرحبا. فإذا صدرت منك مخالفة أو زلة فبادر بالتوبة والندم والإقلاع، ولا تستغرق في الذنوب. ربما جاءك الموت فجأة فتموت وأنت على المعصية والعياذ بالله. لكن وطن قلبك بحسن الظن بالله بالأعمال الصالحة
وأنك ستموت على حسن الخاتمة بإذن الله سبحانه وتعالى. فالله سبحانه وتعالى يقول أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما شاء، إن ظننت بي خير فلن يأتي إليك إلا كل خير. فحصن ظنونك بالمولى سبحانه وتعالى، وهذا هو الزاد الذي طلبه الله سبحانه من العباد، والذي يعلى شأنه يوم القيامة. فكل نسب يرتفع يوم القيامة إلا نسب الله. وما هو نسب الله؟ هو تقوى الله سبحانه وتعالى. فكن من التقوى في مزيد، وفي صفاء القلب ذا تجديد. دائما جدد. بماذا تجدد تقواك؟ بكثرة الطاعات وترك ما للنفس من شهوات. تجدد عهدك مع رب البريات سبحانه وتعالى، واسأل من الله أن يرفع عنك شؤم المعصية وأن يوفقك لحسن الطاعة لله له سبحانه وتعالى. فالله سبحانه وتعالى إن سألته أعطاك. فالمؤمن الذي يفرح إذا وفق للطاعة ويحزن إذا فاتته طاعة، والمنافق لا يبالي إن عصى وإن أطاع، يضحك، يبيت يعصي ويضحك بالنار، ما يمسي نادم. لأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم الندم توبة، وهو أول قدم يضعه المريد في السلوك إلى ملك الملوك التوبة. إن حسن وصلحت مقام التوبة فحينئذ تصرف بقية المقامات ويصرف بقية لك السلوك إلى ملك الملوك سبحانه وتعالى. والله يوفقنا ويوفق لتوبة نصوحة يزكينا بها جسما وقلبا وقالبا وروحا بجاهه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Bekal untuk kita kelak di kuburan kita ataupun di hari kita kembali, yaitu hari kiamat, bekal apa? Sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Maka hendaknya kalian berbekal, menyiapkan bekal, karena sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa kepada Allah adalah sebaik-baik bekal kelak di hari yang mana tidak akan bermanfaat harta benda seseorang, tidak akan bermanfaat anak-anak yang dia punya, kecuali hanya takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa itu takwa? Takwa itu imtitsalul awamir wa ijtinabun nawahi. Melaksanakan perintah-perintah Allah dan menjauhi larangan-larangannya. Ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita dengan suatu perkara, kita katakan marhaba, siap. Ketika Allah Subhanahu wa taala melarang kita terhadap suatu perkara, kita katakan marhaba, siap, kita laksanakan. Itulah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita selalu memenuhi setiap seruan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ketika kita terjatuh di dalam dosa, di dalam kesalahan, maka hendaknya kita bersegera untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, karena kematian itu kadangkala datang kepada seseorang dalam waktu dia tidak terpikirkan terhadap kematian tadi. Datang seketika, sewaktu-waktu dia akan datang kepada seseorang tanpa tahu sebelumnya. Maka kita khawatir ketika seseorang itu melakukan kesalahan, kemudian kematian datang kepada dia, wal'iyadzubillah, sehingga dia mati di dalam keadaan melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, mati su'ul khatimah, wal'iyadzubillah. Maka hendaknya kita selalu memperbanyak amal, memperbanyak taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita husnudzon, kita berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala, agar kita berbaik sangka bahwasanya kita akan dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam hadis qudsi, ana 'inda dhanni 'abdi bi falyadhunna bima syaa. Aku, kata Allah, itu tergantung prasangka hambaku kepadaku, maka hendaknya
hambaku itu berprasangka apapun terhadapku. Ketika seseorang hamba tadi berprasangka baik kepada Allah, maka tidak akan terjadi kepadanya kecuali segala kebaikan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Kelak di hari kiamat itu semua nasab itu akan diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala, akan dijatuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang berdiri tegak hanya nasab Allah Subhanahu wa taala. Apa itu nasab Allah? Nasab Allah adalah ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah satu-satunya nasab yang akan ditegakkan kelak di hari kiamat, yaitu apa? Takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka hendaknya kita selalu di dalam bertakwa kepada Allah selalu bertambah, dan di dalam membersihkan hati, bersihnya hati selalu diperbaharui. Dengan apa? Dengan memperbanyak ketaatan kepada Allah, dengan memperbanyak ibadah kepada Allah, dengan kita meninggalkan daripada syahwat-syahwat, ajakan syahwat yang diserukan oleh hawa nafsu kita. Kita selalu melaksanakan ketaatan dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita minta kepada Allah. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita selalu diberikan pertolongan darinya untuk melakukan ketaatan dan menjauhi maksiat. Karena ketika kita minta kepada Allah, Allah akan memberi kepada kita. Ketika kita minta kepada Allah, Allah pasti akan memberi kita. Begitulah seorang mukmin. Seorang mukmin itu ketika dia berbuat taat, berbuat kebaikan, dia gembira, dia bahagia. Sebaliknya ketika dia jatuh ke dalam kemaksiatan, dia sedih, dia galau. Berbeda halnya dengan munafik. Seorang munafik itu dia tidak peduli dengan keadaannya, baik dia melakukan kebaikan, ketaatan ataupun maksiat, dia tidak peduli. Dia melakukan maksiat di malam hari, kemudian dia di pagi hari dalam keadaan tertawa. Dia tidak peduli bahwasanya dia telah melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, wal a'yadu billah. Hendaknya kita bertaubat daripada segala dosa. Kita menyesal akan kesalahan yang telah kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun kepada hamba Allah Subhanahu wa taala, karena sesungguhnya penyesalan itu adalah rukun terbesar daripada taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan taubat ini adalah langkah pertama bagi seorang salik, bagi seseorang yang menempuh perjalanan untuk usul kepada Allah Subhanahu wa taala. Langkah pertamanya adalah taubat yang sebenar-benarnya. Ketika seseorang dipermudah terhadap langkah pertama ini, maka Allah akan mempermudah daripada jalan-jalan yang akan dia tempuh setelahnya di dalam suluk kepada Allah Subhanahu wa taala. الناس نيام فإذا ماتوا انتبهوا كل واحد يدور العمل الصالح كما ورد عن الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم أنه يتبع الميت إلى قبره المال والأهل والأولاد والعمل، فيرجع اثنان ويبقى واحد لا يفارقك لا في حياتك ولا بعد مماتك. فما هو؟ يرجع الأهل والمال، ويبقى العمل لا يفارقك أبدا، العمل الصالح. العمل الصالح كل ما يقربك إلى الله، نفع الناس، وأعظم شيء نفع الناس. إذا سخرك الله لمنفعة الناس فذاك من أعظم الأعمال الصالحات. جبر خواطر الناس، فهذه من أعظم العبادات المقربات لله رب البريات. ليس العبادة فقط صيام وصلاة وحمل سبحة، وهذه عبادة لا، معاملتك وحسن معاملتك مع الناس هذه من أعظم العبادات المقربات لرب البريات سبحانه وتعالى. هذه أعمال تقربك من مولاك. هذا اجتهد السلف الصالح بالأعمال الصالحة. قال الحبيب صلى الله عليه وسلم قال لجبريل سف لي حسنات عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فقال لسيدنا جبريل للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم لو كانت البحار مدادا والشجر أقلاما لما حصرتها كثير. فقال لي صف لي حسنات أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وقال عمر حسنة
من حسنات أبي بكر. ما تنافس عمر في عمل صالح إلا وفاق عليه أبو بكر الصديق. فقال سيدنا عمر بن عباس في منافسة في عمل صالح مع أبي بكر أبدا، دائما يفوق عليه. وهكذا لأنه ليه؟ وقر في قلب محمد، وإن كان في قلب محمد يزيد على غيره. خل في قلبك محمد، سنة محمد، شرع محمد، خلق محمد، أدب محمد. كل من كان في قلب محمد يفوق على غيره. لهذا قال فاقكم أبي بكر، ما فاقكم بكثرة صلاة ولا صيام، لا، لكن بشيء وقر في قلبه، في قلب محمد. جاء بصدقة بالمال كله، قال إيش خليت لأولادك؟ إيش خليت لأهلك؟ قال تركوا الله ورسوله، الله ورسوله، ما في قلبه إلا الله ومحمد. زاد سيدنا أبو بكر عمر بن الخطاب بنصف ماله، فقال ماذا تركت لأهلك؟ قال تركت نصف مالي الآخر. فعرف سيدنا عمر أنه مهما اجتهد في العبادة فاقه سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. بماذا؟ بما وقر في قلبه. فمن وقر في قلب محمد، قلب وسط محمد ما يدخل النار. قلب وقر في محمد ما تمسه نار، بل ما يشوف إلا وجوه الخيار. ليه؟ لأنه لازم منهج المختار محمد، حبيب الجبار العزيز الغفار سبحانه وتعالى. الله يجعل في قلوبنا وقلوبكم الحبيب محمد، ويوفقنا لاتباعه والسير على سيرته والنهج على انتهاج منهجه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. An-nasu niyam wa idza matu intabahu. Manusia itu mereka tertidur, mereka lalai. Namun kelak ketika mereka telah meninggal baru mereka tersadar, baru mereka bangun daripada tidur lelapnya. Begitulah manusia, mereka lalai. Kemudian ketika mereka meninggal, kemudian mereka ingin untuk beramal soleh, akan tapi sudah tidak bisa lagi dia untuk beramal soleh. Nabi SAW bersabda bahwasanya seorang mayit ketika meninggal akan ikut bersamanya 3 perkara, yaitu al-mal, hartanya akan ikut kepada dia, bersama dia, keluarganya, anak-anaknya. Kemudian yang ketiga adalah amal solehnya. 2 perkara akan pulang kembali meninggalkan dia, adapun 1 perkara itu akan terus membersamai dia. 2 perkara yang kembali adalah hartanya, adalah keluarganya, anak-anaknya akan kembali, akan berpisah dengan dia. Kemudian tersisa 1 yang akan selalu membersamai mayit tadi, yaitu apa? Yaitu amal soleh yang telah dia lakukan di dunia, tidak akan berpisah sama sekali dengan dia. Apa itu amal soleh? Amal soleh itu adalah setiap perkara yang mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah amal soleh. Apapun itu. Dan yang paling agung daripada amal soleh adalah, termasuk yang paling agung adalah dengan kita memberikan manfaat kepada manusia, memberikan manfaat kepada yang lainnya. Kemudian termasuk juga yang paling agung daripada amal soleh adalah menyenangkan hati orang lain. Menyenangkan hati orang lain, menjaga perasaan orang lain, tidak malah sebaliknya membuat orang lain jengkel dan lain sebagainya. Karena ibadah itu bukan hanya sekedar sholat, puasa, bertasbih, bukan hanya sekedar itu. Akan tapi amal adalah amal soleh yang termasuk yang paling agung adalah ketika kita bermuamalah baik dengan sesama manusia, berinteraksi baik dengan sesama manusia. Itu adalah termasuk amal ibadah yang paling agung di sisi Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu para salafun saleh, para pendahulu itu mereka bersungguh-sungguh di dalam beramal soleh.
Pernah suatu ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu bertanya, sifatkan kepadaku tentang kebaikan-kebaikan Umar, Sayyidina Umar bin Khattab. Maka kemudian mereka menjawab, jika kita menjadikan semua pepohonan yang ada di dunia ini sebagai pena, kemudian lautan yang ada di dunia ini menjadi tinta, maka tidak akan bisa menulis seluruh kebaikan yang dilakukan oleh Umar, yaitu Sayyidina Umar bin Khattab. Maka kemudian Nabi bertanya kembali, sifatkan kepadaku bagaimana kebaikan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Maka kemudian mereka mengatakan, Umar itu hanyalah hasanah min hasanat Abu Bakar, adalah salah satu kebaikan daripada kebaikan-kebaikan yang begitu banyak yang dimiliki oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Umar itu adalah imbas daripada kebaikan yang begitu banyak yang daripada Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ini Sayyidina Abu Bakar Siddiq sangat melampaui jauh derajatnya daripada Sayyidina Umar bin Khattab. Tidaklah Sayyidina Umar dan Sayyidina Abu Bakar ini saling berlomba-lomba di dalam suatu kebaikan, kecuali Sayyidina Abu Bakar pasti akan mengungguli Sayyidina Umar, akan lebih dahulu dan menang di dalam berlomba-lomba dalam kebaikan, mengalahkan Sayyidina Umar bin Khattab. Kenapa? Karena di dalam hati Sayyidina Abu Bakar Siddiq terdapat Nabi Muhammad SAW. Menetap di dalam hatinya Nabi Muhammad SAW. Maka begitulah kita, hendaknya kita di dalam hati kita ada Nabi Muhammad SAW, sunnah beliau, syariat beliau, adab beliau, akhlak yang dimiliki oleh Nabi Muhammad SAW. Setiap orang yang di dalam hatinya terdapat Nabi Muhammad SAW, pasti dia akan lebih unggul daripada yang lainnya. Sebagaimana Sayyidina Abu Bakar Siddiq dikatakan, ma faddalakum Abu Bakar bikasrati shalah wala siyam. Tidaklah Sayyidina Abu Bakar itu lebih unggul daripada kalian itu dengan berkah banyaknya salat, banyaknya puasa, akan tapi dengan sesuatu yang menetap di dalam hatinya. Di dalam hati Sayyidina Abu Bakar Siddiq, apa yang menetap di dalam hati beliau? Yaitu Nabi Muhammad SAW. Setiap harta apapun yang dimiliki Sayyidina Abu Bakar, beliau korbankan semuanya untuk Rasulullah SAW. Kemudian ketika dilakukan hal demikian, ditanya oleh Nabi, ya Abu Bakar, apa yang kau tinggalkan untuk keluargamu? Maka beliau mengatakan, aku meninggalkan Allah dan Rasulnya untuk keluargaku. Lihat bagaimana di dalam hatinya Sayyidina Abu Bakar hanyalah ada Allah dan Rasulnya. Ketika Sayyidina Umar bin Khattab mendermakan setengah daripada harta yang dia miliki, maka kemudian ditanyakan, apa yang kau tinggalkan untuk keluargamu? Maka kemudian Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan, aku meninggalkan setengah hartaku. Kemudian akhirnya Sayyidina Umar bin Khattab mengetahui bahwasanya dia tidak bisa mengalahkan daripada kebaikan yang dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Meskipun dia telah bersungguh-sungguh di dalam beramal soleh, melakukan kebaikan, dia tidak bisa mengungguli daripada Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kenapa? Karena di dalam hati Sayyidina Abu Bakar Siddiq menetap kuat, yaitu Nabi Muhammad SAW. Hati yang di tengah-tengahnya terdapat Nabi Muhammad, maka hati tadi tidak akan masuk neraka sama sekali. Hati yang di dalam hati tersebut terdapat Nabi Muhammad SAW, maka hati tersebut, orang yang memiliki hati tersebut tidak akan disentuh sama sekali oleh api neraka. Kenapa? Karena ada Nabi Muhammad SAW. Dia tidak akan sama sekali tersentuh oleh api neraka. Hanyalah dia memandang daripada wajah-wajah orang-orang mulia, orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka hendaknya kita pautkan hati kita hanya kepada Nabi Muhammad SAW agar kita mendapatkan segala kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. يقول سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه عز الدنيا بالمال وعز الآخرة بصالح الأعمال.
في الدنيا يعز الإنسان بماله في الظاهر، فكما ترى في هذا الزمن لباسك يقيمك عند الناس، مركوبك يقيمك عند الناس، بل جوالك الذي تحمله يقيمك عند الناس، لأن غلب على قلوب الناس محبة الدنيا وخرجت من قلوبهم محبة الآخرة، فلا يقدرون أحد في الدنيا إلا بمظاهر الدنيا، عكس ما كان عليه في الزمن السابق. كان السلف الصالح بما وقر في قلوب الناس من تقوى الله يقدر ويحترم، لا ما في قلبه من أمور الدنيا. دخل شخص إلى بلد ثري فرأى أناس جاءوا من جاوة باللباس الفخم والأمور في لباسهم في نعالهم، فرأى دخلوا المجلس فلم يقم لهم أحد ولم يلتفت لهم أحد، ثم بعد ذلك فإذا المجلس كله يقوم لمن شخص دخل من الصالحين من العلماء، قام له المجلس كله لأجل ذلك الوجه النوير. عرفوا أن أهل هذه البلد إنما يقيمون الناس بما وقر في قلوبهم من تقوى الله، بما وقر في قلوبهم من الصلاح والأخلاق. لكن هذا الزمان تبدلت أحواله وصار فيه المال سلطان لمن ليس له سلطان، ولسان لمن ليس له لسان. ليش؟ لأنه زمان الافتتان. فلهذا يقول سيدنا عمر عز الدنيا بالمال في الظاهر يعني، لكن في الحقيقة لا عز بالمال، لأن سمي المال لأنه يميل عن صاحبه، سمي المال لأنه يميل، اليوم عند هذا وغدا عند هذا وبعد غدا عند آخر، يميل من فلان إلى فلان. فعز الدنيا بالمال وعز الآخرة بصالح الأعمال. الآخرة ما تصل إلا بالأعمال الصالحة، فمن أراد له صولة وجولة في الآخرة فليقدم عملا صالحا له لآخرته، حينئذ يكون له خدم وحشم وبيت ومغنم وكل شيء زين. بماذا؟ في العمل الصالح، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. لهذا يقول سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه هم الدنيا ظلمة في القلب وهم الآخرة نور في القلب. لما تهتم بأمور الدنيا تزداد ظلمة في قلبك، ولما تهتز هم بأمور الآخرة يزداد النور في القلب. فالحزن الذي يورث الظلمة هو حزن متعلق بأمور الدنيا، وأما الذي ينور القلب حزن بأمور الآخرة يصير منور القلب. فيدعو الإنسان دائما في هذه الدعوة المباركة اللهم اجعل الدنيا في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا، اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، واجعلها في أيدينا تعيننا على طاعتك، ولا تجعلها في قلوبنا تشغلنا عنك وعن اتباع حبيبك محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ولا تزويها عنا وسخرها لنا في طاعتك وطاعة حبيبك. فإن الدنيا إذا سخرتها في طاعة الله وطاعة حبيب محمد هذه من الآخرة. الدنيا التي توقعك في حرام تترك بسببها واجب، هذه الدنيا المذمومة. أما الدنيا سبب في
فعل الخير، سبب في مساعدة الناس، هذه من الآخرة. هذه الدنيا سبب لطاعة الله سبحانه وتعالى، فهي من الآخرة. فما كان سببا لطاعة الله فهو من الآخرة، وما كان سببا في الشغل عن الله والالتهاء عن الله فهذه الدنيا المذمومة التي ذمها النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Sayyidina Umar bin Khattab, beliau mengatakan izzud dunya bil mal wa izzul akhirah bi salihil a'mal. Kemuliaan dunia itu dengan harta. Ini secara zahir. Ketika seseorang memiliki harta, maka secara zahir dia akan mulia, akan dimuliakan oleh manusia. Terutama di zaman sekarang ini, zaman akhir. Pakaian kita memuliakan kita di antara manusia. Kendaraan kita memuliakan kita di antara manusia. Bahkan HP kita itu memuliakan kita di antara manusia. Kenapa? Karena di zaman akhir ini telah menguasai hati mereka kecintaan kepada dunia. Wal'iyadzubillah. Berbeda halnya dengan orang-orang di zaman dahulu. Mereka yang mereka muliakan di antara manusia adalah tergantung bagaimana hati mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tergantung bagaimana kesolehan seseorang, akhlak seseorang. Itu dahulu, zaman dahulu seperti itu. Mereka menilai dan memuliakan seseorang tergantung bagaimana hatinya tadi bertakwa kepada Allah dan dia adalah orang yang saleh. Sebagaimana dulu diceritakan, ada seseorang yang datang ke kota Tarim setelah dia datang dari Jawa. Akhirnya dia memakai pakaian-pakaian yang mewah, memakai hal-hal yang mewah gitu, terkesan mewah. Maka ketika dia masuk ke dalam suatu majelis, tidak ada yang menoleh kepada dia, tidak ada yang menghargai dia, memuliakan dia. Kemudian ada seseorang yang berpenampilan biasa saja masuk kepada majelis, kemudian seluruh majelis yang ada di majelis tadi berdiri untuk memuliakan seseorang tadi. Kenapa? Karena orang tadi adalah orang yang saleh, orang yang memiliki ketakwaan dan keimanan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian akhirnya orang yang tadi memakai pakaian-pakaian yang mewah yang datang dari Jawa kemudian mengetahui bahwasanya orang-orang di situ tidaklah memuliakan seseorang kecuali tergantung bagaimana ketakwaan dia, kesalehan dia dan akhlak yang dia miliki, bukan hanya sekedar pakaian yang dia kenakan saja. Itu dahulu, akan tapi zaman yang sekarang itu telah keadaannya telah berubah. Mereka memuliakan harta dunia. Mereka jadikan harta dunia itu sebagai seakan-akan seperti raja yang akan memuliakan seseorang. Dia bagaikan lisan bagi orang yang tidak memiliki lisan. Harta dunia, al-mal, itu dinamakan mal, harta, mal, karena itu yamil ila sahibih. Kadangkala harta itu ada di fulan, kadangkala harta tadi pindah ke yang lainnya. Begitulah dunia, berpindah-pindah, tidak menetap kepada salah seorang daripada manusia. Izzud dunya bil mal, kemuliaan dunia itu dengan harta. Wa izzul akhirah bisalihil amal, dan kemuliaan akhirat itu dengan beramal saleh. Dengan beramal saleh kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia melakukan amal saleh untuk Allah Subhanahu wa taala. Karena akhirat itu tidaklah pantas kecuali dengan amal saleh. Kita menginginkan kemuliaan kelak di akhirat, menginginkan kenikmatan kelak di akhirat, maka hendaknya kita mengedepankan, kita menyodorkan sekarang dengan amal saleh yang kita lakukan.
maka kelak kita akan mendapatkan kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita akan mendapatkan pelayanan, kita kelak akan mendapatkan rumah yang indah, kita akan mendapatkan harta yang sangat indah. Setiap perkara yang indah, yang enak, kita akan dapatkan kelak di akhirat dengan apa? Dengan kita menyodorkan amal soleh sekarang ini di dunia. Kita melakukan amal soleh untuk kita persiapkan kelak di akhirat, di hari di mana yauma la yanfa'u malun wala banun, di hari di mana tidaklah bermanfaat harta seseorang, tidak bermanfaat anak keturunan seseorang, illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan hati yang selamat, hati yang bercahaya, hati yang bersih daripada penyakit-penyakit. Oleh karena itu, Sayyidina Utsman bin Affan mengatakan, hammud dunya zulmah fil qalb wa hammul akhirah nurun fil qalb. Merasa sedih akan dunia, terhadap dunia yang meninggalkan dia ataupun dunia yang tidak bisa dia peroleh, merasa sedih terhadap dunia itu akan menimbulkan kegelapan di hati seseorang. Sebaliknya, merasa sedih akan akhirat itu akan memunculkan cahaya di hati seseorang. Ketika seseorang sedih terhadap perkara-perkara yang berkaitan dengan dunia, maka akan menjadikan hati dia menjadi gelap. Sebaliknya, ketika dia merasakan sedih terhadap perkara-perkara yang berkaitan dengan akhirat, maka akan menjadikan hati dia akan bercahaya, akan bersinar, dia yang akan diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kita selalulah minta kepada Allah dengan doa yang sebagaimana diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadikanlah dunia itu hanyalah di tangan kami, tidak dijadikan di hati kami. Allahumma la taj'alid dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina. Jadikanlah, ya Allah, janganlah jadikan dunia itu fokus kami, ambisi terbesar kami, dan janganlah jadikan dunia itu sebagai keinginan terbesar kami. Berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga dunia itu tidak dijadikan di hati kita yang akan menyibukkan kita dari Allah Subhanahu wa taala. Berdoalah kepada Allah agar dijadikan dunia tadi, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala hanya ada di tangan kita, yang akan membantu kita untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita minta agar dunia itu tidak dipalingkan dari kita, sehingga dunia tadi akan dijadikan sebagai sebab kita dijadikan sebagai orang-orang yang melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena dunia itu ketika dia akan menyibukkan seseorang dari Allah, ketika dunia itu akan membuat seseorang tadi melakukan perbuatan haram atau meninggalkan sesuatu yang wajib, inilah dunia yang tercela. Adapun dunia yang menjadi sebab dia bisa menolong orang lain, dunia yang menjadi sebab dia melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, ini bukan dunia ini. Ini pada hakikatnya itu adalah termasuk daripada akhirat. Dunia yang termasuk akhirat. Kenapa? Karena dengan dunia tadi menjadi sebab kita berbekal, kita mendapatkan bekal untuk beramal soleh yang akan kita petik kelak di akhirat. من جعل همه الآخرة كفاه الله ما همه ومن جعل همه الدنيا فإن الله لا يبالي به في أي واد هلك والعياذ بالله. فاجعل همك الآخرة تفوز بخير الدنيا وخير الآخرة. لكن نرى في هذا الزمان قد تغيرت الأحوال، فصار الإنسان من حين ما يصبح إلى حين يمسي همه الدنيا ولا يبالي ما نقص من أمر دينه. يهتم إذا ضاع جواله، لكن ما يحزن إن أخر الصلاة عن وقتها أو فاته شيء من الخير أو فاته شيء من الأعمال الصالحة، ما يهتم. لكن يهتم كثير إذا فاتته شيء من أمور الدنيا.
إذا همه الدنيا ما يبالي بالآخرة. حتى في أولادنا نربيهم للدنيا ما نربيهم للآخرة. أولادنا فلذات أكبادنا نربيهم للدنيا من صغره، وهمه أمر الدنيا فقط، لا يبالي بما عمل ذلك الابن، هل صلى ولا ما صلى؟ لا، لكن يبالي بما يفعل من أمور الدنيا. وكثير في هذا الزمان يهتم ابنه أن يروح المدارس المهنية التقنية التي ظهرت في هذا الزمان، وهي مدارس النظامية، لكن ما يبالي أن يقوم يوقظه لصلاة الصبح، ما يبالي. ما يدري المسكين أن بيت فيه تارك صلاة ما تدخله رحمة ولا تدخله بركة. وقال تعالى ورزقكم في السماء وما توعدون، ما علقوا بعمل ولا علقوا بصنعة ولا بشهادة، ورزقكم في السماء. فما عليك إلا أن توقن بما أخبر به المولى سبحانه وتعالى. لكن ما يبالي اليوم يرسل ولده للتعلم في الخارج ولا يبالي، ربما جاء بعد أن عصى كذا كذا معصية لأنه أتى بشهادة، وربما أرسله للعمل في مكان في الخارج ورجع له بعد أن عصى كذا كذا معصية ولا يبالي بذلك. أهم شيء أنه جاءه بأمر من الدنيا فقط، لأنها قد برست في القلوب محبة الدنيا. فإن الدنيا والآخرة ضرتان، قال صلى الله عليه وسلم لا يجتمعان في قلب مؤمن، إذا دخلت محبة الدنيا خرجت الآخرة، وإذا دخلت الآخرة خرجت الدنيا. فأنت إن قصدت الآخرة وهمك الآخرة كفاك الله ما همك. يا دنيا من خدمني فاخدميه، ومن خدمك فاستخدميه. ليس المعنى أن نترك أمورنا سائبة، لا، المعنى كما قال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم اعمل لدنياك كأنك لا تموت أبدا، واعمل لآخرتك كأنك تموت غدا. هكذا علمنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ما أمرنا بترك أمور الدنيا، لا، لكن لا تجعلها في يدك. فالله سبحانه وتعالى أثنى على أصحاب النبي محمد صلى الله عليه وسلم، قال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله، فأثبت لهم تجارات وأعمال دنيويات لكن ليست في قلوبهم، لا تلهيهم عن طاعة الله. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله سبحانه وتعالى ولا عن اتباع حبيبه محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فقد أثنى الله عليهم. لابد أن نعرف ليس المعنى أن الدين يقول لك اترك شيء كل شيء، لا، الدين يطلب منك الإحسان في كل شيء، في أمور دينك في أمور دنياك. الإحسان، إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فمن وقر في قلب الإحسان هذا الذي ينور الله قلبه، ولن يتنور قلبك إلا باتباع حبيب الرحمن محمد واتباع الناس الزيان الذين اقتدوا بحبيب الرحمن محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. والله يوفقنا وإياكم لاتباع هذا النبي العظيم والاقتداء به في كل وقت وكل حين بجاهه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Seseorang yang menjadikan segala ambisinya itu akhirat, maka Allah Subhanahu wa taala akan mencukupkan dia. Allah akan mencukupkan dia ketika seseorang tadi menjadikan keseluruhan ambisinya, keseluruhan keinginannya hanyalah akhirat. Allah akan mencukupkan dia. Sebaliknya, ketika seseorang tadi hanya menjadikan ambisinya hanyalah dunia, maka Allah tidak akan memperdulikan dia dimanapun
dia akan hancur, maka Allah tidak akan mempedulikan dia. Maka hendaknya kita perhatian terhadap akhirat kita. Berbeda halnya sekarang ini. Sekarang di zaman akhir ini, di zaman ini itu banyak sekali yang berubah. Banyak sekali hal-hal yang terbalik. Kenapa? Karena setiap orang telah hatinya itu telah terpenuhi dengan cinta kepada dunia. Sehingga dari semenjak dia bangun daripada tidurnya, yang pertama kali dia pikirkan adalah hanyalah dunianya saja. Dari semenjak dia bangun tidur, ambisinya hanyalah dunia saja. Dia tidak peduli ketika dia itu meninggalkan sholat ataukah dia itu melaksanakan sholat setelah waktunya keluar. Dia tidak peduli dengan itu semua. Akan tapi ketika HP-nya itu hilang, dia sedih. Dia melalui harinya dalam keadaan sedih. Kenapa? HP-nya hilang. Akan tapi ketika dia melalaikan sholatnya, dia kehilangan salah satu daripada kebaikan, dia tidak bisa melaksanakan, dia tidak sedih sama sekali. Kenapa? Karena cinta kepada dunia telah menguasai hati seseorang tadi. Bahkan terhadap anak-anaknya, yang mana anak-anak tersebut adalah buah hatinya. Dia hanyalah mendidik anak-anaknya terhadap cinta kepada dunia, terhadap perhatian kepada dunia, tidak peduli sama sekali dengan akhiratnya. Kita lihat bagaimana para orang tua membangunkan anaknya ketika mereka akan masuk ke sekolah nizamiyah, sekolah umum itu, sekolah yang hanya mengajarkan ilmu-ilmu dunia yang akan membuat kita mendapatkan ijazah, itu saja. Mereka hanya mempedulikan anak-anaknya sehingga dibangunkan untuk masuk sekolah. Akan tapi mereka tidak peduli ketika seseorang tadi, anaknya tadi tidak melaksanakan sholat subuh, tidak membangunkan anaknya untuk sholat subuh, akan tapi hanya mempedulikan daripada urusan dunianya. Wal'iyadzubillah. Dia tidak mengetahui bahwasanya sebuah rumah yang di situ ada tarikus sholat, ada orang yang meninggalkan sholat, maka keberkahan dan rahmat tidak akan turun terhadap rumah tersebut. Allah tidak akan memberikan rahmat dan keberkahan kepada rumah yang di dalamnya ada tarikus sholat, ada orang yang meninggalkan sholat. Allah Subhanahu wa taala menyatakan di dalam Al-Qur'an, "Wa rizqukum fis sama' wa ma tu'adun." Rezeki kalian itu ada di langit. Allah tidak mengikatkan hati kita dengan bekerja, dengan ijazah saja, dengan dunia, tapi Allah mengikatkan hati kita dengan perkara yang tinggi, dengan amal soleh, dengan ketaatan kepadanya, sehingga Allah Subhanahu wa taala akan memberikan rezeki kepada kita. Akan tapi sekarang yang sangat disayangkan, banyak sekali orang yang tidak peduli dengan akhiratnya. Mengeluarkan anak-anaknya dia sekolahkan sampai ke luar negeri. Untuk apa? Untuk mendapatkan ijazah di luar negeri setelah melakukan sekian maksiat, wal'iyadzubillah, dan dia tidak peduli. Yang penting dia mendapatkan ijazah. Dia menyuruh anaknya untuk keluar sampai ke luar negeri untuk bekerja, untuk mendatangkan harta untuknya, meskipun setelah sekian kali melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dia tidak peduli. Yang penting anaknya tadi mendatangkan harta untuknya, mengirimkan harta untuknya. Tidak peduli apakah dia telah melakukan maksiat, apakah dia telah melakukan hal-hal yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala, dia tidak peduli dengan itu. Yang penting adalah dunia. Kenapa? Karena telah tertanamkan ke dalam hati-hati orang-orang tersebut cinta kepada dunia. Sedangkan dunia dan akhirat itu ibaratkan seperti istri pertama dan istri kedua. Sebab dia tidak akan akur. Ketika dunia itu masuk, maka akhirat itu akan keluar. Ketika akhirat itu masuk,
maka dunia akan keluar. Dan begitulah, tidak bisa digabungkan dunia dan akhirat itu tidak bisa digabungkan. Dan orang yang hanya tunduk kepada dunia, dia akan capek. Sebaliknya, seseorang yang hanya peduli terhadap akhiratnya, Allah akan mencukupkan dia. Sebagaimana diriwayatkan, itu Allah Subhanahu wa taala menyerukan kepada dunia, wahai dunia, berkhidmatlah engkau kepada orang yang berkhidmah kepadaku, kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang berkhidmah kepada Allah, dunia akan berkhidmah kepada dia. Dan Allah juga menyerukan kepada dunia, dan dunia, jadikanlah budak untukmu orang-orang yang khidmah kepadamu. Orang yang khidmah kepada dunia, dia akan diperbudak oleh dunia. Maka hendaknya kita selalu peduli terhadap akhirat kita, dan janganlah kita hanya peduli kepada dunia saja. Tapi bukan berarti kita meninggalkan dunia. Tidak. Sebagaimana diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada." Beramallah untuk duniamu seakan-akan kamu beramallah untuk duniamu seakan-akan kamu hidup selamanya. Artinya ya jangan terlalu ngoyo, jangan terlalu ambisi terhadap dunia, karena umurmu panjang. Dan beramallah kalian untuk akhiratmu seakan-akan kamu meninggal besok. Apa yang kita lakukan ketika kita tahu meninggal besok? Kita beramal akhirat dengan sebaik-baiknya. Maka agama itu tidak memerintahkan kita untuk meninggalkan dunia sama sekali gitu. Tidak. Akan tetapi jangan sampai dunia tadi melalaikan terhadap akhirat kita. Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam Al-Qur'an, "Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah." Mereka adalah orang-orang yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa mereka? Rijal, orang-orang besar yang mana mereka berdagang, akan tapi dagangan mereka tidak membuat mereka lalai dari Allah Subhanahu wa taala. Allah menetapkan bahwasanya mereka berdagang. Mereka terjun terhadap dunia, akan tapi dunia tadi, dagangan mereka tadi tidak membuat mereka lalai dari Allah Subhanahu wa taala, tidak membuat mereka lalai daripada mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka artinya agama itu tidak menyuruh kita untuk meninggalkan dunia sama sekali, akan tapi kita diperintahkan untuk berbuat baik di setiap sesuatu, di setiap urusan kita. Dunia kita perbaik, akhirat kita lakukan secara maksimal, sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha katabal ihsan ala kulli syai." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menetapkan al-ihsan, berbuat baik di setiap sesuatu. Maka ketika kita beramal, kita bekerja, kita yang maksimal. Ketika kita melakukan suatu perkara daripada dunia, kita yang maksimal di dalam perkara tersebut. Begitu juga ketika kita melakukan perkara daripada perkara akhirat kita juga maksimal terhadap hal tersebut. Jangan kita setengah-setengah gitu. Setiap perkara yang kita lakukan, usahakan itulah kita lakukan secara maksimal, sehingga Allah Subhanahu wa taala akan memberikan cahaya terhadap hati kita. Dengan apa? Ketika kita mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di setiap gerak-gerik kita, di setiap perkara-perkara kita, di setiap pekerjaan kita ikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita teladani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak akan Allah memberikan cahaya kepada hati seseorang kecuali dengan dia mengikuti dan meneladani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kecuali dengan dia mengikuti dan meneladani orang-orang yang mulia yang mereka telah menapak tilasi daripada jejak langkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yahdina bi huda wa tawallana bi ulah wa yaj'alna min al-jada bi habib Mustafa سيدنا مولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ويجعل الدنيا في أيدينا ولا يجعلها في قلوبنا يجعلها في أيدينا تعيننا على طاعته وطاعة حبيب محمد صلى الله عليه وسلم ولا يجعلها في قلوبنا تشغلنا عنه سبحانه وتعالى
وعن اتباع حبيب محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ويوسع علينا فيها ولا يزويها عنا، ويجعلها معيننا على طاعته وطاعة حبيب محمد صلى الله عليه وسلم، يقضي الدون ربي ويصلح الشؤون بجاه الحبيب الميمون محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وينور البصر والبصيرة، ويجعل البصير منيرا بجاه النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، في الأعمار في طاعته ورضاه، ثم الصلاة أعمالنا وآجالنا وهو راض عنا في خير ولطف وعافية بجاه النبي وآله من شر الفاتحة إلى حضرة النبي محمد الفاتحة. الضالين الحمد لله وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا كافي